Sinjeho. Sosinanu tonde nabo omusacha tiri mara onyola Nairobi milimo kilangwa mbu toka hapo, unafanya nini hapo? Naso sindaho chokholakho bwa security, securico. Hapana, bino haranda basiani bane nga baspinach bana okhwela hamwe niye bamanya osirera bakhana mulukongo bela kabisa nimbalwa nibecha bechande silingi 10 ende baekomba nobona khori beleo niko na pesa, I have love, fana mapenzi bora kabisa. Yosi nanu ndakhaso chakho Nairobi mbekho somusacha sosi omusacha ula ali tiri nincha mulukongo ndesiratu shange riboko nabandu bamwe bataba ilo niye mbokotonde njofu yene unya matriginya nanu ewe anyango lupango mukhaye wange rete bagi bikhaye basi itula saa 2. Samwana Osinje. Ndakhupakiranga vindu vyao vyocha navyo Nairobi. Nana ndava ndamala. Mboranga abandu mulukongo muno mbwe ndadekhya omukhasi. Abandu bandi badekhyanga esura, lakini sindadekhya omukhasi mwene yakhera kabisa. Ngomanyire nga ndakhwera byakira ndarekherakho kata skuli ndarekhayo school fees ya baba. Mwebe bye skuli yo basoma simba banye bakhola mujeo. Nairobi yokhusabire. Kusabire musacha tekeresa. Omanyire ngo mudala muno. Omanyire mashaki khwabitiremo garagara mulukongo muno buli abundu. Nocha okumbukengekho mbw andekhere bana bano namasa kiboreremo ino. Abana bano bahomba obusumo ne protein machine koswe ne sweta. Khubora mukhaye wange. Otachakotera khubakhasi wanjibirira. Anyango lupanga mukhaye wange khakhweberekho siri. Ese mbere family yatu lukendo lwa Nairobi lukhonyere kabisa. Haba. Omwana ngotoyo. Manyire mapaka abana bote osinya. Ngoto khubijembe khubyakhulya mubi. Mana chakotera khubakhasi Nairobi sweta twendakho khufwesi khwayimanyakho. Mukhaye wange. Esa mburanga sa Nairobi neritanga mumbonanga muti ndayikotwa. Mukhaye wange. Nenyung'unyurekha. Omukhaye wange khakhwibirekho siri. Ngarekha ndonge nayo ndakhubira. Haba nani iwe siokhole bukule enamba ino namba niyo nakhubirangakho. Nga isaitilano. Nani inyung'unyanga ino ese musacha nese mbande inyung'unyi nobande issue pengine osinya bamwirusha musikuli khubasa enamba ino khubire. Sawa ndachasa mulamu bakhubire. Ochasa khumulamu nakhubira. Mukhaye wange ese ndakho mudala muno ndurekha obunyala bwose mudala lyange muno khwewe. Uli khubata mulukongo muno bandu bamanyire mbwe ndakhukhera kabila ngesidundu ya siedimu ade hesiro erimo. Mbe luchukuchu olo mundu oluchukuchu lwelo bengele olo mundu afwa. Ndulu wabo orekhere mani okende bilayi. Aya sabirekha biyocha. Khaba ndola mama bilayi. Amen. Nyasi mwami nyasi abe nawe akhwimirire. Sikhulamire lakini nasaya nakholanga nasaya. Aya. Mani okende bilayi mama. Mama. Kende bilayi baba. Oh. Mawonyolele mpeze kulinochaka Enjeho. Khandi nafasi. Omwana samborera sana muno kwa embwe dala linarehere makhono kange. Ndekhonyela nafasi iyo bilayi nganyala. Mwenyewe ameniambia I'll use it kakafoni asili. Hanjakho machikosi kaba kabwerekho munyumba muno. Ngokadomolo hange. Netudomolo sana bana batela bidomolo bino. Oh sisi. Ndechirekho kumwale. Enjeho. Ngesembechanga se wange. Nokhomere ndikhotake ngokhomere mulamwa wakota. Naye ali mwana erisini. Webulicha sikandindi da ndakhabika mundu mushani yekomba mwikhala khumberi mbaborerekho. Mkutano ya wamama. Khwabere khufomerekho khakanda ndali ndakhile mbu khuunganekho bamama khukholekho khakanda khafuoto afuoto nga nonakulekho sikombe silayi munyumba afuoto nonabekho nolusani mwanefwe afuoto nonikulekho sakata matress wako nahabundu afuoka utapara mbu musacha nakhuletera afuoto. Hata so bande sufuria siere obusuma. Afuoto ni lakini visi vaso sinjichangamo ndadakhile khufoma khakanda khano lakini makhono kange madidi mubonangakho musachange. Yache. Khumubonanga. Asa umwaburakho sasa ngatula khuno kiriyo abe vitamini sikidatu yacha Nairobi yacho khole milimo kyobusikiriko yo direru yacho direru. Mulondakhomo khulwa sina yacha so tukonyeranga khubyanga kama maru kambere bibyama burudia. Ndachanga yacha Nairobi kichwa vitamini kufanya nini? Anyango kufanya nini? Wewe hujaliwa mambo ya Nairobi. Nairobi saizi ni jidito. Anyango Lupanga. Umepotea na umepotea. Wahamala. Nairobi Wahamala atapatana na kweli. maslay queen huko, atapatana na wanawake wenye wako na pesa na magari, sugar mummies. Aki mwanangu umepotea. Ese wahamala. Panga. Mwanafomba roho Agripina. Utaambia nini watu? Nga orisange eso umo musacha. Mwanefomba. Mani okorere. Eso musacha ange yafwa. Nga huakana nani? Ese mbula Warehera kobo. mweo yacha mu town. Nairobi Obula ukonyera omusacha abantu. Anyango. Ese mbula kobola, ese mbula kobola. Mbula yani wahamala. Nairobi sisi na bundu onyala obola mbe musacha achiro konya Mbere mirimo. tusilai kwini tunabitanga tuti. Nabona Ewo masai. Nabona ati ulandi baria balangombe Onyango mundu. Come we stay. Come we stay. Balira mu bandu bauma musacha. Dahana niwe pange. Wepange. Eh? Wadieri. Nani hulovera ewicho veno na yari mu town. Wicho manya si yechohola. Wahamanya Nairobi nambi anese mburiranga sa. Nanu bidahasa wose wepange bilayi. Umanyirese esate omusacha ngofwa yahonya. Omusacha yakendanga mu malwa asangasa abandu buburi malwa kobure hasakosekana. Nomanyirese yaholanga esiro. Aba mwana. Omusacha yecha niyenyala huburiri. Lakini ambapo ranga yadeka yafwa. Omusacha saka siya hasuka siya hangure ngubo bora angwe chanyale huburiri mfuire. Oh, bana bana sa yahambe sikuchire macha bahwabura kana. Omusacha urara musacha kumubiri. Kwani mwanaume ni nini? Mimi venye niko hivi niko na mashida nyingi. Omusacha so mura kumubiri. Ese ngamumbo naendi lukhana lwandi na lwendi. Munyumba yange. Babona. Iringe ruwanyi. Ifulani ikua nyemanga sendi. Omusacha amenyembe betting. Betting nisi. Abukula senda abula mukasi wange hakucho kubete sende chino chokuimbakira inyumba nabukula rera gana muruwe unechokananga varigana irira mara maniu musacha yangira kababora kusende Ndivyo byo bete. sende chosi chiweranga ku betting ndina shida mukhonyekho Ese mama. Ese obona wanje. Burisikati sivita. Burisikati kuliko mutabura. Burisikati sivita. Mane sakata mmomusacha. Nihandi serero hola tit for tat. Yehola kukudenja. Mache. Ori you do me I do you. Ehe. That's the point. Nabita I do nisye that. simbita. Yoberombora wande ipange ndi. Wepange. He does that, you do this. Nashanga mbo Nairobi yariyo. Ana bakasi. Bangi. Hapana bakasi badia. Badia. Bangi. Wepange. Mache. Ese usuwamba musachange rero naba ndo muhasi. Nsesi. Ewe ngoruturi nomudia. Ndindo mudya handi vila hivi. Nari nde omusacha. Nangeze mbula ariyo Nairobi ndikhalano. Omudia sinibwicha siponsa uria omukhonyera buri Ndikhalano ngamaika. Ngandadiva. Wadiva chanuka. Andikha baborere ekwere ndio riparamo. Para. Mudia. Paro chanuke. Utapara. Jipange, usipopanga saizi utapangwa. Bana bange bari ambutu la lunch. Utapata. Wewe tafuta. Ndio sana. Tafuta utatafutiwa. Ndio utapara mama. Nosangare. Kubona ndi ndakubona omwoyo kwange kuno kwirukhanga embiro omwoyo kwange kutyanga marathon. Agripina khubora otula spinach wawo nafwa. Ai, buri khubona mwoyo kunjirukhanga muno. Kumbe unasema ukweli. Kandi mbacha si ubona ese mulukongo muno sindakhakanya abakhana balengewe bacha batenya musino. Nano holotie. Nani ese ndisikhulomerayo. Nano ese otulo omusacha nafwa. Mbwe indadeha byosi mbwe hasuba haukeramu. Nano ese byabida sandong'ao ngouma omusacha. Ubulira spinach wo nga lyakhulekha udakhumbora mbo bindu binewe siwekombangakho. Najua nilitoka kwetu Ukambani, hata mimi nashangaa nilikuja huku kufanya nini? Kukaa tu. Ubona ebindu bino nodakha nobola koti sekomboga lundakha ndikhuborera. Manyire mbo obisubira emyaka kicha kinga kibiri. Ngalda khubona khung'ani omusacha awo we mwenyeresanga. Oto nwambona khu style sinda khuchekherangamo. Silo sindu information indari khuberesa lakini ngoto nwaisoma khomo kidogo. Sindabona. Manyire nano esiheso bandu bahumoka bibida sawe yani unajifanya tu auoni. Nani mbore khubwadieri esanga luombonanga sa mulikongo muno khasonda hanga. Kombona sisi ndakonya na hata ndetebanga mbwe kwani mimi Mungu aliniumba aje? Mimi mwenyewe nimeshona Nilikuwa nashangaa kwani mimi nilitoka Ukambani kuja huku kufanya nini? Hiyo ndio swali mimi hata mimi uliza mimi mwenyewe najiuliza. Huyu Agripina vile bwana yake amekufa. Sie kombanga ho basi ani bale ingi ifu basi ani bande swaga. Sasa nikuvumilia tu. Koloti. Leo nataka tukutane saa 1. Saa 1? Nataka kukutane saa 1 hudiba. Oh, sawa. Njoki. Sawa. Wacha so tenye lwangu. Pange khuchao vilai masala ombacha ngalo ombacha saa 1 moncho khucha. Masala mange shida. Da? Osangasanga muno. Nani yola vile. Sawa vilai. Ndakaba mbonjo mesane hagi lakini nano chesa kucha kutana saa 1. Sawa kombo. Haya mani vilai. Bamborere lino riparamo muno. Kwali maisha ni kujipanga notepangire nodiva mukhasindari maisha malaika umako omundafula mungoni ndari mulafu lero ndachuka ndakasofwana green msacha bano sabakumbukanga mulamwa kombo anderi ano walabiranga eriani kosovere sina ababi basoni ebingi ndelo malomanga sasiengene karibu wikhale waleka muno katanga ndakhubona ndasangala omayenga lunjichire mbwene orulo malomana eriani labyakhirene haba mbere khona David nyino khona nde shida mudala muno ngori ubonanga khumsachange tonde tambona khubya tonde atula kuno msachange atula kuno kichevi miosi kidatu yacha Nairobi mbwacho khole kasi satutumiranga sindu yatula khatu na abana ese obulamu bwange neriani burinyanga mulamu nimubirakho esimu singire simemya nimbora mbwe mteja wa nambari hapatikani mteja yani omwokunju unanga de hango tevo mukhana oyo ndi endi mteja nambari hapatikani yafuira Nairobi kose mteja hapatikani mbura batangasa mu radio murembe binombwe hapatikani alipotea. Wale khatonde yacha mu Nairobi mani sauti yese khanamenya ni angania ni khubakho se namba yandekhereyo mteja hapatikani abona bade bae byanyola Nairobi esa parambwe ndu musiro se ndasoma ngani ndasoma ni mudekhera ni njera enda ya mwana emukhulundu osinyoyo ndari musho khusasaba omundu wa class 6 akoti sembwe simu nisimire sia khalomaloma mulamwa simu isimire khabona mbwe mteja hapatikani otarirange ese nindi mulikongo muno omusacha kono kambisira mu mudala muno anyango nakhangolirane abasachange kombo khuli mulikongo muno bonakho maisha kese ndamenyakho buri nyanga nesebebe buri nyanga neusima nesebebe anyango lekhanga khwesandya ese ndali khubolele khale nyanga chibiri munyumba muluse lumamo fukamenya sa khwaboka nudadekhe ekhubili aboka nekhuchusa esebebe nano notaparakho kata khucha ikombali ese sindakharekhele mwali ya esebebe amemboka tonda ari khusandya muno yakhachate mu Nairobi narekha akhurekha khusanda mulikongo ati parakho mukhabiri ese tonde ndi khuborere ndi obonanga mulikongo muno babere bana besikuli babere bakofu babere bakhasi babani bambona sino lurekhe lwikhirira abene sa yani nimiranga abandu njabiranga abandu bisima ndecho lakini ndige mwalimu wa university nano kholoti ese ndi ano ndi nini sindakanya mwangu buseraka ama mwali esebebe khaba ukula sende chino chokurre bana bibali mulamo webari ukula chino ncho chikufwana ibino ni babolanga basoma mbwe what will eat sleep salon mulamo webari ni chino chombele sende chebuganda kose chino cha Kenya chino cha sende chaturire njakha chino so bona nga chikufwana niyo chino mulamo webari omukhasinge sa kho ali khu esebebe amu webari ngori wa khakhonya khandi so chibudgetiramo sayi niso chibudgetiramo sayi nga khulomalo myangeni ese chino ndakhanje ngulokho buse bwopimo bwa kadatu ngulokho mafuta keriani ke silingi 10 ngulokho ketara bana khora mwaka tara ruma mafuta ke 10 mani khandi chidongo ke 10 cho ngulokho sipande beche bokero bana bapararano miluku mudala muno obero sanda webare muno amula khole khuti ese ndakhanjikhire mwali kilo miradi kinjo khola khole khuti manyire ese haba mulamu kwali oborere khasinevi khandi bweryo njori para homo nano mundu nakhubora mbu achori para mutabande waswasu tanga ore semi final mani chomekho Anyango sibanga. Anyango Sipanga. Karibu. Wali Anyango Sipanga. Muna. Onyoka Sipanga. Ndahango choberakho mwala. Shindu chabasikwire uno ndada hango mtu sahomo. Namani olebwa. Muno bwa. Oro. Luno lupanga. Lupanga lwafuba rero tulanga tonde tula mudala muno msacha akala umao. Luno khanje sana lakini. Aya lunakukonya. Onde mere. Lunakukonya. Tundi tusumbuanga mumoni. No daha supu dako oyo ni newspaper ya village ino buliri kwao ni amanyire buliri kwao nyangino khana tutangase Opondo nakhola uti nani mbwene ino place sindi very secure ko ncho kuicho kubukula na saa mbili saa mbili ndavao wanavao da mani no burere do nisilo maloma abana bana babatakona no burere do ngoto bakonere mapema muno no burere do nisimire bana babakonere ncho kuicha saa mbili. Aya karibu mula mwebare muno webare ncho kuicha. Aya ncho kula nyama murie ncho ria nini esebebe sangare muno mulamu ndio hata utasangana. Da.